Yo. Kadang ado di siku yo. Tinju. Oh, tinju. Indak, tinju. Han. Masuak jo lah lalok. Ni mah kadang tak tinju, dia biar, ha. Serang. Ha. Ha. Lalok, lalok, eh. Ha, tu mah kadang tak tinju. Ndak lalu, ndak lalu ciek lai, ndak lalu laki mangarik urang ko lai. Serangan yang ciek tu manyarang, hanyo ado ampek balasannyo. Ampek balasannyo. Kan buliah tes, ha. Ha, ciek, wah. Duo, wah. Tigo, wah. Ampek, wah. Kalau ingin mamatah, cubo sederhana aja. Kok matah? Sederhana, eh. Tak. Ya, gitu. Badaram aja sudah ni. Nah, itu nan rumah gadang, rumah gadang tak badindiang. Nah, ini apa tu? Ini. Kadang, kadang. Ya. Sudah tahu tempo. Hap, mana nampak urang silek tu ndak? Hap, hap, hap. Nah, itu kan. Ha, awak ko. Rumah gadang tak badindiang, satiok lalu cubo serang, ya kan? Nah, itu kan sudah. Si serang ndak amuah kanai tu. Kadang ndak, tapi serang ndak amuah kanai tu. Ndak lalu cak lai lah. Kan buliah cubo tu. Cubo serang. Cubo, anu. Serang. Benar, benar. Cubo. Dia kaki-kaki kadang langkah. Ha, ha, ini kada cek lalu. Ha. Ha, wah. Serang lagi. Ha, ha. Ha. Kamari pai. Kamari pai. Atau ditulik tangan ni kamari. Ha, tak boleh. Ha, samirip-mirip jo anu. Jo, apa tadi tu? Oh. Nah, sini tambah sonsong, sini sonsong manyampiang. Pokoknyo gadang. Iyo kan? Ka dipangan urang ko nek, kan tu. Kuliah sini, ah. Abdallah kan dak. Ingin tatumpuik ka muko, ingin tatumpuik ka balakang. Intinyo maliek, ka dipangan urang tu kuliah. Kalau lain namo urang manyarang awak gitu. Ha, tumpuik ka muko, ka dipatahan kaki sabalah jadi yo. Ha, banyak, banyak sarang nan ka dibuek. Nanti cubo sarang. Ha, ha, ka dipatahan kaki sabalah jadi yo mah. Nah, rumah gadang tak dindiang. Ka dikaluan cak mato jadi yo mah. Ha. Oh, sarang. Ha, kak. Banyak mato yo. Kalau ka disuruah jatuah ka muko, jo. Dek, sarang. Ha, dorong baliak. Dorong baliak. Tak. Kalau ka dipatah, masuak siko. Sarang dia jo kaki. Jangan, ha, oh, sisiak. Sisiak. Ha. Oh, dalam makanan ni. Awak ka pulang. Ha. Kalau ka pai, kalau ka pai, wak, bisa jo, wak, wak mambayar kan. Ha. Kan sisiak, wak. Iyo. Pak. Awak sambil jalan. Sambil jalan, awak. Ha. Dengan kecepatan. Terus ini baru som gitu. Tapi ka pulang bawa, eh. Ha, tu posisi tu. Serang kaki kubo, diserang urang. Ha, awak siap mari, awak lantang ko. Ha. Ha. Kalau lamo itu, bak kato urang, tangan pun manarik bisa dari tangan suok. Karano awak lah rakek dinyo. Ha, iyo. Ha, awak lah rakek dinyo. Ha. Ha. Main badminton bisa juo. Kalau piti parik, kalau jatuah tu, maambiak di bawah. Iyo. Ha, itu tinju. Boleh, lepak di tepi lah, dia, ha, dia boleh. Dan kalau anu di pasuan apa? Parik bukan satu lah. Oh, nanti dia main. Ini sudah kan, tak payah matanya. Ha, tu parik bukan satu lah. Ha. Lagi anu ini, dia gitu. Sudah dibaik. Ko kan termasuk salah satu kelemahan manusia. Ko, dia tunjuak sajo maki urang dek awak ko. Sudah diantak ko, dijadian ko sini. Nah, tu jadian kamari. Nah, tu nanti balik muka tu, taduah situ. Nah. Awak sadang itu. Awak samo-samo santai. Hanyo dia sadang ka sinan. Dulu, angkang muko. Ha, angkang muko. Muko. Ha, pai jo, anu, di sipak. Jo di sipak tu. Ha, ko jo, diambiak jo rak ko batang. Ha, jo ko batang tu bisa jeko. Di kapalo isa tu. Kamari, itu serangnyo. Oh, dari peyot dah. Ah, dari peyot serangnyo. Ya. Wah, iya. Kalau itu kapalo di pun saja. Jo kapalo tibo sikonyo. Siko tibo. Mukasuik kapalo kan manahan sajo. Ha, muko dia ambiak. Ha, manahan, nah, jo kapalo ndak kawa lah. Jo kapalo ndak. Beda pada jikun ndak baya. Ha, jikun sajo. Ha. Baya di Sungai Pagu. Nah, nyo Sungai Pagu ko masuak apabilo urang sadang manyerang tu. Serang anak kecil. Nah, apo yang tak Sungai Pagu. Nah, Sungai Pagu ko dari tadi indakan, tu indakan atau di, no, di Geser badan Pak Dal, cubo. Ah, nyo rapeh. Ha, rapeh. Ah, nyo bisa Sungai Pagu tu. Tu jo ular lalok. Ha, tu jo ular lalok, oke. Ha, mantap. Ha, langsung serang. Ha, tu memang. Ha, tu lah. Kan kuat tu. Ha, tu lah. Ini buat. Ha, ni. Itu semua baru. Ha, tu memang Sungai Pagu itu. Kalau lamo buat Sungai Pagu, ya, dah silek, silek gitu kan. Nah, itu je kan. Ya. Ha, buka nak, Pak. Mana Sungai Pagu? Ha, tak mari je, Pak. Ha, ya, dia Sungai Pagu tu. Ini semua baru, Pak. Ha, itu kalau Sungai Pagu sendiri, indak lamo saya di Sungai Pagu. Sungai Pagu. Ya. Ha, bila ni kaja aja, Pak. Bila lepeh, Pak. Ha, mangaja aja kamari, ya. Atau kamari, ya. Ha, bila lepeh, eh. Bila lelek, lepeh, eh, sebenarnya duo. Ha, ini, tapi kalau diputuih, baru habis, ya. Bacarai, ya, Pak? Ha, bacarai. Taragonyo manganggang tu, masuak sakali. Ha, itu. Rahasio. Jadi, Sungai Pagu buat apa? Ha. Oke. Berapa? Ha. Jadi, silek awak tu banyak gelek dan banyak kesuik. Banyak gelek, banyak kesuik. Banyak curi, banyak peot. Nah, nan mangalahan, makin awak sentiang pun ndak lo, cuma nan mangalahan yang lain-lain tu, awak itu nan alah awak cubo, eh. Nah, kito cubo, cuma jo curi ko, curi ko ndak bara urang makai bela diri lain, makai curi. Nah, urang nyo ado dinyo peotnyo, mundur dengan kecepatan. Kalau awak, kalau pabilo curi dengan kecepatan, cubo habis anu. Jadi, ndak bara urang mamakai curi tu. Jadi, kalau awak fokus senjato silek awak ko, senjato silek awak ko adalah curi. Curi, peot, itu senjato. Jadi, kalau dengan curi tu habis mangaja urang dengan curi. Itu adalah, itu dah tu. Oke. Ha, dia serang. Ha, ko dia curi ambiak, eh. Ko curi ambiak. Dia curi ko banyak serangan nan dibuek. Bisa jogoh di tangan dulu kan, tak, ya. Nyo mangameh tu, ko diagiah lo kan. Hanyo ni ko diagiah lo. Hanyo mundur, ko diagiah lo. Ha, tu banyak, eh, tu curi tadi. Isi atau silek tu curi, tu pamanian curi. Kalau kami dulu baraja curi tu, saya ajar dulu. Nah, banyak curi. Urang nari kan. Ya, curi. Nah, dengan kecepatan, kalau 100 kali tu bawa dia. Cuma capek, eh. Hanya bisa putar. Ha. Bisa buka, bisa dibuka. Bisa dibuka. Ha, buka. Bisa ka tangga lo mari. Ini ndak ado anu ado, halangannyo ado. Bisa mangaja ya, Pak? Bisa mangaja, bahkan kok kalau terkunci tu. Ha, bisa aja mau kamari lari dia mah. Kareh mari tu lah. Bisa aja lari kamari dia. Ha, ado kan buka ko. Buka bae dia. Ha. Apo nan nak kamari kan tabaco tu lah. Nyo pasti baputa, kalau nak indak ado je kan. Curi ko pasti ado kami di jago awak kamari. Awak nak kamari lari tu. Awak lari kamari. Ha, itu senjato-senjato nan harus awak ketahui kan itu. Jadi awak tergantung dengan situasi dan kondisi, tergantung lawan. Dah pernah ambo sabuik dulu kan, pernah awak mah kedudukan urang dulu kan. Tu dia jago lah itu. Ha. Awak curi kamari kan, dia jago kuah. Kecek awak ka mundur kamari. Rupo indak, iko lah mangkek. Awak ka mundur kamari. Awak banyak, banyak ni, duduk di bawah, di pungguang. Bisa narik dia kan. Nah, itu senjato awak yang buat sawit. Ketajaman itu nyo ateh bawah tu. Bisa ka bawah kan. Di bawah ka tu lo. Di bawah pakai curi lo. Bisa lo maliak-maliak. Jadi, kalian lah tahu sado itu, cuma nak apak liek masih ketajaman senjato tu nan alun tahu lai. Wah, supayo senjato tu anu, ko senjato awak kan, itu nan alun tahu. Katahuan lai, tapi alun begitu mangarati gitu. Nah, ini kiro begitulah. Ah, kalau nyo takan itu, ah, batua tadi. Lagian kalau ko ado takunci, tapi kalau takapon pun. Ko namo itu mah ko agak sombong aja. Nah, di rubuan itu apa lagi? Nah, itu lagi. Jadi, dia satu. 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 Banyak kuncinya. Nah, keluar tadi yang tadi saya tarik luar ni. Belum, ya. Jadi, kata tadi tu, kalau musuh, lah, Iyo, Pak, kalau sese di sinan kami siap sajo. Iyo, di pai. Ah, tu je lah, ah. Mampu buang kuah. Jadi sip, kami siap, ya. Kalau di sinan tu, memang benar. Ndak, masalahnya sinan kan awak wajib buat tarangkan gitu, masalahnya sinan kan, pas pertamo itu pesantren. Jadi katonyo bikonyo dan salah komunikasi. Masalahnya masalah komunikasi. Untuk apo di daerah, untuk apo di ko. Nanti kami kupas baru secara Islamnyo sinan. Ah, jadi awak secara kampuangnyo ado maksud dan tujuan, bukan awak maagiah sesembahan kepada jin dan segala macam, ndak. Ah, jadi biko kadang-kadang urang tu ilmunyo mentok sampai apo yang nampak dinyo se. Ah, jadi itu makonyo. Jadi kalau di sini kebetulan sadonyo bon. Iyo, iyo, biko ditakuik di itu kan gitu. Atau kan punyo apo namo kalau di masalah di Jawa, atau punyo apo namo ko, punyo jinnyo, punyo ikonyo, kami ndak, murni skill. Artinyo awak murni skill sadolah. Nah, jadi yang takuik di biko jan sampai caro awak tradisional ko, jan sampai iko lo jadi bahan dinyo nanti untuk meanuan awak gitu lah. Sadonyo kan. Ah, iyo, itu kan. Jadi ndak ado yang inyo kita minta secara langsung. Ah, iyo. Jadi kan, jadi kami siap sajo. Cuman biko kan, iyo, kalau anu telepon, bak rancaknyo kami itu kan di ateh Pak Eri masih ado surang lai, gaek, gaek kan masih kuat. Insya Allah. Insya Allah, baraja, Pak. Mano ko Buya Saban kito takana, Bu. Basobok baliau tu demo di Pasosang, di Pasar Buah. Duit demo langsuang. Sabananyo tangan urang, tangan awak labiah panjang dari tangan urang. Tinju muncuang dia. Tinju. Ah! Man panjang. Ah, tinju, tinju kan, tinju kan. Pak! Terus panjang, lapis tu. Lapis mari. Wah, kalau ditaruh ke pada panjang, wah. Ka manyorong urang di siko. Sorong dia. Kalau Pak Jadian tadi kan, nah, gitu. Ah, wah. Bara panjang yang kau nambah makan, wah. Bara senti kau, ah. Kau tibo di siko, ah. Atau tibo siko. Ah, itu nan silek tadi. Gerakan putar-putar tadi tu. Putar, putar kemari, putar kemari. Ah, apa ditambah dengan curi. Tambah dengan curi, tap. Masuk kemari. Ah, iyo. Masuk kemari. Kalau badakek, bisa diagiah kemari. Atau bisa diagiah kemari. Bisa diagiah kemari, kan. Kalau bunuh ko, bunuh ah. Ah, urang ni. Urang ni, kan? Iyo. Ah, tu yang silek. Ah, kan tigo tadi di Si Padal, Tio, si anu. Tigo, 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 ya, kan, tigo, tigo tadi, tigo. Apa lah? Nah, cubo fokus, serius. Nah, jadi kan setiap urang manyarang ko, kok lunak, kan ko dibanjir. Iyo. Nah, tu mah malantun tu, ndak buliah malantun tu. Kalau bisa jatuah tu. Sarang dia tu. Tu, ha. Tu sarang dia tu. Tu gitu. Kalau dibunuah urang tu, naiak ka kocak lai. Jadi, inyo dalam silek ko kan ado timbangan. Kiro itu kan. Apabilo iko dibali urang, tu naiak tu, ha. Iko dibali urang, ko di, tu, ha. Tu. Iko dibali urang, ko di, ha. Ko ma barek, Bang? Tu, ha. Itu namonyo, terutama silek tu kan kama dorong, kama tenaga urang kuat, kan tu. Iyo. Kuat, tu. Itu tu. Kuat. Mari pi. Dorong lo. Mari pi. Tu silek, jadi jan sampai malantun tu, sampai tu. Oh, malantun itu, tu dah silek tu lah. Yo, tegang. Kalau silek tu ajo lah. Lama jatuh itu bakat. Tu. Yo. Tu nan sanjato je, Pak, tadi ndak balapeh. Yo, ado sanjato tapi ndak balapeh, nah. Tu rugi, Pak, kalau disilek. Jadi baik kok, agiah, agiah, agiah untuak baa masuak ni. Jadi bola anu ni, baa masuak. Wah, kawan kau pai lagi ya. Wah, gitu. Senang aja. Nah, nampak? Tapi lagi aku sekolah. Wah, apa lagi dia kawan? Wah. Aku kan curi tadi yang guna curi tadi. Dia ndak ada guna apa. Nah, apa? Nah, kalau didorong, nah, duduk. Nah, bisa lari kemari. Kita tak perlu duduk orang tu. Itu lah. Ni, ni, ni. Nah, ni, ni. Tu.